Jadi mejuah-juah man banta. Jadi tambahken kami penjelasan kerna pemakaian program PMX ndai untuk ibadah online-ta. Jadi, jenda kari terusken kami ku penggunaan bas aplikasi PMX enda sendiri. Jadi, sitambahken lebe kamerana, USB saja siban. Audiona la padah siban in, tapi ikut ras webcam-na. Jadi, enggo masuk. Ya, enggo masuk. Nanti kami jenda mempraktekken uga kari carana mpegalang gambar, setting tulisen bage ya. Jadi, bukandu kari ras Photoshop atau mungkin ntah enggo lit tulisndu jadi stock shot-ndu, persiapan sebelum ibadah mungkin enggo sikapken. Jadi, bas PMX enda sigunaken ndai dua kamera me bage. Jadi fungsina sada kari enda kari misalna untuk si statis ia, si enda kari misalna sitamaken saja inputna. Nah, jadi banci kari sibandingken ya. Jadi waktu kamera si enda kari pake kena untuk waktu pergantian kamera si enda, si utama e, pindahken lebe ku je. Jadi tetap sipake kamera sada enda. E maka sitambahken ya tulisen-tulisen. PowerPoint pe banci. Jadi tulisen-tulisen lebe bagi si enggo siban minggu apa, pas tutorial sebelumna. Nah, jadi enda enggo masuk si template, template lah kataken istilahna, langa sesuai, sesuaiken lebe arah enda. Jadi enda bahan kami si ndai bage enda ban carana kari untuk kam si mempersiapkan teksna. Jadi PMX enda jenda take image snapshot nina. Enda banci tekanndu gelah banci kari ia jadi bahan ukuren, ukuren waktu kam ngedit bas Photoshop. Nah, jadi sicubaken si save. Tapi singet kari gelarna kai, gelah bas Photoshop kari sibuka, ia lit kari batas-batas si kai kataken enda ndai. Adi enggo terbuka, enggo banci situlis misalna. Enda kari banci aturndu sesuai kebutuhan. E maka, adi la atendu gabung ras enda, enda beneken saja. Save alu format PNG. Gelah transparan ia, ban kari misalna tulisenna nama, nama ise, misalna bage ntah. Nama pengkhotbah, enggo banci save ndu arah Photoshop ndu, simpan ku ingan direktori ndu, save. Oke, jadi sibuka PMX-ta, add ka inputna arah image. Maka browse, browse, dalami. Enda si ndai. Preview lebe jenda. Tentu lanai bagi sebelumna bahwa enda enggo ndai siban ukurna arah layar sada enda, makana lanai kari perlu mbue man settingan mungkin. Adi banci bandu pas waktu bas Photoshop ndai. Misalna bagenda, enggo paskenndu je. Ai, erpasna ya. Ai, banci ka save ndu ka ulihi arah PNG ndai sesuai ras nama si. Replace saja ya, ia otomatis keri bas kadi enggo yang geser. Nah, enda si pemena. E maka tading bagi sebelumna enda tamaken ku nomor 1. Enda sitama bas preview, sitamaken ku nomor 1. Enggo idah ya. E maka sitamaken enda nomor 2. Enda banci gantindu bagi kata kami sebelumna. Banci enden-enden, ayat-ayat, gelar-gelar, banci ka adi dalam atendu tekan ka ulihi. Janah sada nari si biru enda, ban kami enda sanga enda rencana erbahan teks berjalan. Bas PMI enda lit ka teks berjalan nina. Jadi si cubaken kanen enda ya. Adi la pe bandu misalna les biru enda je banci kang, jenda enggo lit bana, cuman enda lit ia si kosong, la ia er-background, adi enggo lit bandu je, pake saja sada e. Oke. E maka tulis je misalna ibadah GBKP Barus Jahe, misal tanggal piga kin, tanggal 28. Enda keri bukandu, the personal work clock, enda jenda. Kini. Oh, enda Pontianak nina, klikndu saja. Misalna kam ntah ja daerahndu, searching jenda. Klik enda, gelah keri terdisplay ya. Temna, enda kopindu, enda ku link enda kopiken ku PMIx ndu ndai, si enggo ndu ndai, URL enda kopiken ndu, tamaken ndu je. Galangna si enda tetap, la pada rubah, oke. E maka enda minimize saja. Enda jakin, oh, enda dah. Ai kap ban kitik naka enda la idah. Nah, jadi enda dah enggo banci preview je. Jadi enggo banci setting ndu. Enggo banci setting ndu, artina cropping. Nendu batasna. Jarak ndu pas. Je si sepakati. Enggo. Tading, pindahken. Adi pindahken sa bagi sebelum lande ka. Geser ka ku ja, geser ku ja. Pasken ia ras misterndu si teruh ena. Enda kurang potong kak deh teruh enda. Ya. E maka gelah idah je apana, tampilenna, naikken lebe ku nomor piga si ban kira-kira. Nah, enda nomor 3, nomor 4 ya. E maka si setting ulihi. Sebelah pas jah. Si geser ia ku Ngandam. Geser ka terus dahan. Oke. Oke, me kira-kira jamna, enggo lit jamna. Adi enggo lit jamna, berarti tentuna adi jam ma labo ka harus ganti-ganti, geser saja ku je. Enda geser. Oh, la banci adina on ya. Enda ya, enggo banci. Sada, dua, berarti enda ke ketelu, berarti ganti-gantindu keri gelarna ras tulisan-tulisan ndai, ku nomor 4 harus e. Enda banci si deban. Sabap enda enggo jemak template, enda jemak teks jalan, enda jemak jam. Nah, jadi lanai banci ganti-gantindu. Tetap hanya nomor 4. Jadi misalna tambahkenndu pe kerja enda, misalna gelar si deban ka. Endalah ibaratken ya. Enda setting lebe, pekitik ka ia. Geser ku teruh. Bangkalah enda gelar pertuandu misalna, pertuanta. Enda nomor 2. Nomor 2, mau salah pe. Nomor 4. Enda pe nomor 4. Nah, jadi je ganti-gantian. Enda adina langa mulai ibadah, banci setting sebelum tembakndu kari ku streaming. Nah, kehula bas matanya kari kita tanda siangkan. Ya, enda hasilna, adina enggo jalan bagenda, siapkenndu kamera sada arah. Siapkenndu kamera 2 je. Nah, tapi tetap bagi sebelumna ya, audiona, inget si sada ras nomor 2 peserindulah sumberna. Nah, jadi enda tampilanna soal kai gelarna enda dah, kinerja PMIC enda. Ence, sada nari soal streaming ndai. Sebelumna agak bereho kidah sora kami ndai jelak. Agak ban pemula denga kena la siangkan. Jadi, ulihi kami enda ban nggulit bereken PMIC enda telu standarna Facebook. Tadi login kam ku Facebook. Je, Runggun Pontianak, ibadah, deskripsina, segala macam. Adi enggo create, adi enggo login kam, create ia. Secara otomatis mungkin PMIC enda bacana kari ku alamat Facebookndu, tading enda bas nomor sada, tading start nomor sada. Langa cubaken kami memang dua, tapi adi nen fasilitas enda banci nge kuakap ras YouTube sekalian. Jadi sekali tembakndu dua ndarat. Ngeri kayak ema. Tapi komputer, tapi tentu harus adi enggo ka kari pake dua, kuakap harus ka nge lebih tinggi ka spekna e. Jadi, enda ia startndu kari, tading timai bas Facebook, enggo live ia. Ya, benaken kebaktin. Oke, tapi sebelum nai, bandu saja kari misalna sada gambar. Adi kami jenda ban kami menantikan ibadah online bage. Jadi, tandana kita enggo jemaatta ke rumah, enggo kai gelarna, enggo tonton ia, enggo ersikap ia. Bage. Enda pe didik salah misalna banci si rubah e. Barus jahe ngaturna e. Ban kami ndeher kuta kami ras Barus Jahe, maka kungika Barus Jahe. Otomatis ia enggo berubah. Selanjutna dahndu lit ka piga-piga keunggulan kadiah enda, PMIC enda banci ka si ban gambar ras gambar bage. Jadi, jenda kari gambar si ibadah, jenda kari gambar kai misalna ende-enden, oke. Jadi enda harus si tambahi ka lebe sumberna PowerPoint. Jadi si browse lebe, enda sange ngulit ban kami bas GBKP-nta. Ila kak lit pe. Sinan bas GBKP, PPT-na sinan je, ban kitik komputerta enda, apa, layarna e, la idah. Maka, misalna enggo pastikenndu enda lanai bukit kuit, tamaken aja kari teruh. Carana bagenda, Tarikndu enda, enda si baru tamaken ndai, tama aja ku je. Gelah deban e kari ku teruh. Nah, list nama tamaken ku je. Tiker e kari ma ku teruh dungna. Nama pengkhotbah je. Nah, jadi enda la man kuit-kuiten ras si teruh e. Waktu ras teks berjalan la man kuiten. E maka siban sada nari, gambar bas gambar. Nah, gambar bas gambar. Lit jenda kari pilihenna. Si masukken kari gambar bas gambar, makana siban lebe latar belakangna. Nah, siban latar belakangna, misalna, siban gambar latar belakang untuk jadina kari ia arah pudi, gambar si kari ndai arah lebe, si dua si tamaken kita ndai, bage. E maka cubaken lebe enda, misalna enda ya, e maka enda tama ka ku je. E maka si setting ya. Si setting jenda bas gambar sada ndai. Enda me enggo, enda kap pe langa bo apa e, langa full screen. General, wide. Ya. E maka enggo ya galang. Enggo ya full. E maka bas gambar sada e kang settingenna ka, multi view nina. Nah, jadi enda buat dukur sada enda, si nomor sada e dan du sada dua, sada dua bage. Si nomor sada e buat dukur misalna arah kamera nde enda. Enda sada, si nomor dua e buat du PPT ndai. Jadi enggo kadih ya, add. Oke. Jadi adina naikkendu nde kamera misalna, enda enggo masuk program kamera me bage, peduaken ka pe banci kang. Peteluken, enda ndai adina masukkenndu atendu ku layar, adi klik je, tamaken ku tengah. Enggo ya jadi dua PowerPoint-na, gelah ula kadih. Banci enda siulihi ku sada ndai, langa ndai si, nah, enda slide sada. Jadi misalna slide dua enda. Enda lebe sada. La dah pakai play kari bandu, pakai next saja. Enggo dung temantar ndai, siban ka nomor dua. Enda tetap, gambarna tetap, la dah ganti-ganti. Si peteluken. Ntah lit bandu empat slide ya, sampai empat. Nah, bage me enggo mengkeri sieteh. Jadi kita mempersiapkan sebelum ibadah, oke. Ya, maka out ya, out, enda sisiapken enda je, adi e kin keri kita masukken ku je, ban enda enggo naik jenda, banci kang. Enda naikkenndu, banci kang, enda persiapkenndu. Oke, nah, dan jalan terus ya. Jadi pastiken keri ya masuk ku sada, mis pause. Je pause ya. Maka enggo. Enda ya si kuakap bage-bage enda ngenca si terlengkapna kal adi untuk ibadah enggo me jago e. Adi akap kami, kami pe langa bo banci ban kami bage, cuman enggo lit rencana. Ya, mbera-mbera keri jujuri Dibata naikken keri bandwidth IndiHome tandai keri, mbera-mbera keri enggo ka ercaharna ya. Nah, jadi enda ya tambahanna si lanjuten pengetahuan si pertama ndai, mudah-mudahan banci berempat-empat. Enda si lanjuten si pertama ndai, mudah-mudahan banci bermanfaat untuk kemajuan gerejanta ras jemaatta kerina gelah bas tahun IT enda banci kita kerina muat bagin guna pebelangken Berita Si Meriah. Bujur.